vessel uyicacisile ke nalento ye consecrated vessel bayithethe ukuthini into enjani. Amen. So andizuya apho so seyenze yalula yonke lento. Amen. Hallelujah. Amen. All right, cela kasifundele uverse number 20 lo ebesinikwe yena as i-theme yethu. Verse 20, 2 Timothy chapter 2 verse 20. Yes. Nonqoko version. Uyabona ke endlwini enkulu kubakho indidi ngendidi zezitya. Yes. Ezinye zezegolide, ezinye zezesiliva, zimbi zezomthi, ezinye zezodongwe, ezinye zazo zixabisekile, kanti ke ezinye azixabisekanga. Verse 21. Ukuba umuntu uyazikhwebula ebungcoleni abenyulu uyakuxabiseka, inkosi yakhe ibe nako ukumsebenzisa nakuphi na umsebenzi omhle. Okay. Verse 22. No, enkosi ngiyabulela. Cela ke ungifundele same chapter verse number 1. Verse 1. Yes. Ithi ndaba ijoni elinyanisekileyo lika Kristu. Verse 1. Kangoko nyana wam yomelela ngenxa yesisa sikaThixo esisifumana ngokumanywa noKristu Yesu. All right. Ibambe la ndawo ethi yomelela. Khala isilungu sorry ngosikazi ngicela sifumane isilungu. I think so icacisa kahle into endiyifunayo. So you, my son, be strong, constantly strengthened and empowered in the grace that is to be found only in Christ Jesus. We underline strong. Did you pretend you have Amen. Tani namke. Underline strong. Yes. Iyake Amish. Verse 2. The things, the doctrine, the precepts, the admonitions, the sum of my ministry, which you have heard me teach in the presence of many witnesses, and trust as a treasure to reliable and faithful men who will also be capable and qualified to teach others. Ubambe no entrust or commit. Amen. Underline, yes. To faithful. Tony, amen. Faithful men. Faithful men. Cela sikhangelele enye version. Enkosi ngo version yakho. Cela sikhangelele enye version, please. Verse number 2. Asifundele. Verse 2. Yes. And the things you have heard me say in the presence of many witnesses, yes. And trust to reliable people. And trust to reliable people, yes. Who will also be qualified to teach others. Who will also be qualified to teach others. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit. Amen. You underline to commit. Thou to faithful men. Also underline lastly, faithful men. Amen. Who will be able to teach others also. Will underline if we teach others. Amen. Amen. So underline strong. So underline if we commit. Underline faithful, underline teach others. Amen. Apho sikhoyo sithetha ngezitya ezingcwalisiweyo, consecrated vessels. Amen. Apha nguPaul uthetha noTimothy uthi wena ke nyana wami izinto ozive kum ndizithetha phambi kwamangqina athembekileyo. Uthi Paul zithathe ezi zinto ozivileyo ubesele uzikhomitha okanye uzidlulisela
kubantu abathembekileyo. Amen. Abantu abathembekileyo abanako nabo ukuzidlulisela okanye ukuzifundisa abanye abantu abathembekileyo. Amen. Esilungwini uthi, you my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Amen. Now, a consecrated vessel is a vessel that is strong. Amen. Isitya esingcwalisiweyo sisitya esomeleleyo elubabalweni olukuKristu Yesu. Amen. If wena njengomuntu awuxhomekekanga elubabalweni olukuKristu Yesu, awungeke wakwazi uba sisitya esithembekileyo. Because isitya esithembekileyo funeka ibe sisitya esixhomekeke kumsebenzi owenziwe nguKristu emnqamlezweni. Amen. Uthi ke ezi zinto ndizithethe kuwe, ezi zinto zivileyo ndizithetha phambi kwamangqina amaninzi, uthi zibambe ube sowuzidlulisele. Amen. Yabona uThixo ke xa ezo-investa emntwini uqale ajonge i-ability yokudlulisa. If awukwazi ukudlulisa, uThixo naye uyangakwazi ukubeka into kuwe. Wathi uThixo ku-Abraham, Abraham, live indawo ohlala kuyo and go to the land I will guide you to. Abesethi uThixo kuye, I will bless you and when you will be a blessing. Ngamanye amazwi uThixo, before I bless you, I need to see you uba uzokwazi uba able to be a blessing. Ngamanye amazwi uThixo ndizokunika into ozokwazi na ukuyidlulisela kwabanye abantu. So if awukwazi ukuthi kanti kublessile ube yi-blessing kwabanye abantu, asizubakho isidingo soba ndikubless. Amen. Uthi uPaul, ezi zinto ndizithethe phambi kwamangqina athembekileyo zithathe uzidlulisele kwamanye amangqina athembekileyo awazokwazi nayo ukufundisa abanye abathembekileyo. Amen. So ndithi ke kuwe ke isitya sembeko must be strong. Amen. Uba siwike sisitya isukuthi ayisiswe sembeko. Amen. Hallelujah. Ukwenziwa kwesitya segolide kudlule emlilweni. Asikwazi uba khona isitya segolide ingakhange igolide itshiswe ngomlilo. Amen. That is why ndithi kuwe isitya sembeko kumele must that sibe strong. Amen. Boyazi yonke into ethi undergo fire, loo nto leyo can stand the test of time. Kwakhe kwafika kuMr Silversmith lo owenza izinto zegolide wabuzwa uba Mr Silversmith uyibona kanjani igolide uba ivuthiwe xa isemlilweni, ngoba igolide awukwazi ukuyitaste. Uthi uMr Silversmith ndima apha ngaseziko igolide njengoba isitsha kufuneka ndizibone mna phaa igolide uze ndazi uba nawu le golide bendiyipheka ivuthiwe. Kanti ngekaveli mna kuyo ndiyigcine emlilweni. Mamela ithi izwi lenkosi lingawutheli nqa umlilo okhoyo phakathi kwenu wokunilinda. Sebenza kuhlele emlilweni nje izoba umnikazi wakho nje akasibona apha kuwe. Andokuthi abana usazohlala ke apha emlilweni apha thini yena asibone kuwe azokukhupha ke ngoku.
uthi yobi uthi nobe sebenza ngingamboni noba isebenza eqala kwami ngingamva uthi kodwa uyayazi indlela yami xa esengicikidile ngizophuma njengegolide nangithi kuwe isitya sembeko sidlule emlilweni. Amen. Uba asikwazanga usurvive umlilo asikwazi uba sisitya sembeko. Now isitya sembeko must be strong. Upon you therefore my son be strong in the grace. Amen. Isitya sembeko siba committed. I-commitment le athi athathe izinto uzigrebe ube sozidlulisa. Lethi bona abantu bayo are committed. Ka investa kuwe akulahlwa. Lethi ofaka kuwe uyakwazi unceda abanye ngayo. Ngoba uThixo unjalo bazalwane indithemba ngayini ndathi uThixo is a master investor. Aka invest apho angazufuna into khona. Uqala jonga uba lo muntu lenzomnika lento uzoyisebenzisa for yena only now. Okanye uzokwazi ukudlulisela nabanye. Andonke igama likaYesu. So you have to be able to pass the baton. Xa usisitya sembeko. Ndihambe nabantu abathi yabona nje abantu lento endiyiyo is because of ubani. Nobe nabantu abakhomba wena bathi nibona ndinje ngandingekhonje. But ubani play the role employee. That means you are able to help another person. But if you cannot help umuntu, what's the use of unikwe into enamandla? Amen. So strong, committed. Isitya sembeko must be committed. Amen. Kwakwaziwe noba iyafeyila kodwa bakhe kwafika ubani, bakhe kwafika yena. Hallelujah. Uzayifuna. Amen. Siyazi noba sikho kodwa ubani khona uzayiphakamisa. A committed believer. Amen. Ikhono liyazi indaba yakho. Ikhono lingacengwayo. And fully committed to Christ. Upayisolo dedicated. Dedicated, just dedicate us all. Sisiphusa ngokwazi. Hallelujah. Number 3, isitya sembeko must be faithful. If you cannot be faithful to God, awukwazi uba sisitya sembeko. Amen. First bambele ndawo yezitya sembeko. In the great house of God, there are different vessels. Kunezitya zembeko, kunezitya ezingezizwe zembeko. But ifocus yethu ayikho kuba sibezizitya ezingezizwe zembeko. Ifocus yethu sifuna uba zizitya zembeko. So we need to know funeka senze kanjani ukuze sibe sizitya zembeko. Ithi iBhayibhile those zitya are ready for the master of the house to use at every given time. Silungele ukusetyenziswa. Ndithi kuwe isitya sembeko must be faithful. What you call entrust to faithful witnesses. Izinto zikaThixo xa zifakwe ebantwini abangekho faithful zibayilahleko. Izinto zasezulwini zikhomitha kubantu abangathembekanga ziyalahleka izinto zasezulwini. So siyabadinga abazalwane abazoba faithful. Ibe idecision yakho ba I want to be faithful to God. Abantu bekhona, abantu bengekho, I will remain faithful. Amen. Abantu bengikhwabela izandla, bengangikhwabela izandla. It is my decision. I will be faithful to God.
kwenzeka indoda kwafika umprofeti wathi umprofeti yolela ngoba awuzophila uzofa. Ufika kule ndoda igula, ufika isimo sayo singesihlanga, ufika a major prophet not a minor prophet, the prophet Isaiah. What Isaiah? Thus says the Lord, set your house in order because you're not going to live, you're going to die. Ufika umprofeti, yebo ngafika umprofeti banethemba lo mhlamba uze nezwi lamandla, mhlamba uze nezwi elingcono. Xa ivela afike athi kuwe awuzuphila uzofa, fika kuvula. Lo muntu mfana ufika kubeka isandla uphila, fika athi awuzuphila uzofa. Lithi iBhayibhile uHezekiah turned his face to the wall. Wahlula esiprophet wenu, wahlula ukuthi thus says the Lord, waya ngokuthixo. Wathi Thixo khumbula, banditheni uhamba phambi kwakho ngokugqibeleleyo nangokuthembeka. I-faithfulness yakhe yamthethelela phambi kaThixo. Selegula ezofa, edeclariwe nasezulwini uba awuzuphila uzofa. But wakwazi ukonfront uThixo wathi remember uba nditheni uhamba phambi kwakho ngokugqibeleleyo nangokuthembeka. Kunesiyasibaleke yawaseka kuThixo lamzalwane emthandazweni wakhe. Akathonga uba andifuni ukufa, kodwa wathi khumbula Thixo elabafileyo ngeke likuzukise. Ngamanye amazwi if yandiyeka ndife, you are losing your worship. Izolo kuthiwe if you want to be a person of honor, yiba ngumntu we-worship. Wathi Thixo asokhona uba xa ithi lo mzalwane uba ndiyamyeka afe ndiluze worship. uThixo wathumela the same prophet. Ithi iBhayibhile yayithatha 15 minutes ukusuka endlini kaHezekiah ukuya egate. Amen. Wathi Isaiah ngafika lasegate. Waruthixo Isaiah go back and tell Hezekiah bantu uvile umthandazo wakhe. You awusoze ukwazi ukudlula izwi lesiprofeti ungqale kuThixo bangathembekanga. Jehova siyabulela. Ngeke ube nazo igazi zomconfront ukuthi Thixo khumbula. Jehova Uzothi makhumbule ntoni? Nkosi yamakhosi. Sembanyana uzothi makhumbule ntoni kumhlupho Thixo ekhala ngawe imihla nezolo. Umane umbethelela uyesu binomhlisi binombethelela binomhlisi. Uzothi makhumbuleni. But how you waphila faithful before God, uyakwazi uyakuyithi khumbula yena uba nditheni uhamba phambi ngokuthembeka ngokugqibeleleyo. So a vessel of honor must be faithful.